he encontrado los de madera para quemar. Creo que voy a hacer una fogata porque no tengo sinceramente para encontrar ron. No tengo plata para el ron porque me cobran como 3 soles acá. Y no voy a pagar 3 soles por ron de quemar. Menos por una botella de menos de un cuarto de litro. Así que bueno, voy a acampar y quemaré algo de leña. Y nos vemos. ¿Qué hay aquí, Haruko Moto, de un nuevo video? Ya, como habíamos visto en el anterior capítulo, me hice un recorridazo. Encontré a mitad de camino madera para leña, estaba como que media cortada, la agarré, así que voy a intentar cortarla. Pero Dios sabe, no, Dios mío, no sabe lo que ha sido traerla, cargando eso. No tengo físico, ahí está la madera ya. En la moto. ¿Se ve? Creo que es, ¿no? Ahí está, ahí se ve, sí se ve. Puta, ha sido una mierda. Ha sido una mierda. Pero bueno, no voy a pagar 3 soles por un cuarto de litro de ron de quema. Así que ya creo que grabaré más tarde intentando hacer esta fogata. Ahora la pregunta es, ¿prenderá o no? Descubrirlo más adelante. Bueno, ya amarré acá la madera a la moto. Le puse un chorcito para que no se malore la tapicería. Bueno, nos vamos a buscar un sitio donde acampar. Bueno, he encontrado un campamento acá para estar libre. Así que no hay problema. Es el único campamento que encontré gratis porque el campamento de acá, de allá de Fuente, te cobran 15 soles. Me parece una exageración, no tiene ni siquiera puta una tienda para comprar nada. Está el puente más acá, vienen hasta acá. Entran por acá y todo. Es el único lugar que he encontrado para acampar. Así que, bueno, lo que sí quiero comprar es agua porque me estoy cagando de sed. Así que voy a ver cómo hago. Bueno, he conseguido un poco de agua del caño para hervir. Acá está la leña. Voy a intentar prender una fogata. El problema es que no tengo gasolina a mano para poder prenderla mejor, pero bueno, vamos a intentar. Así que intentaré cortar esto y ya, a ver qué tal. Cansado. A ver, esto es lo que he hecho, una pequeña base para que trate el viento no lo mueva mucho. Voy a tratar de poner transpiras encima para que se quede. Y si mis cálculos no fallan, he hecho esta base de piedras para que cuando se caliente un poco la leña, las piedras también se calienten y puedan dar un poco más de fuego, ¿no? Bueno, más de calentura, ¿no? Y eso como que haga que cocine más rápido lo que esté calentando, cocinando, lo que sea. Así que vamos a probar qué tal funciona mi pequeño invento. Igual esto lo voy a dejar acá para si otra persona viene a Huancayo y es que no lo han desarmado, lo pueda utilizar, ¿no? Nos vemos. Y miren cómo está quedando la fogatita. ¿Qué dirán mis ancestros, carajo? Qué loco. Voy a ponerlo un poco más porque le quiero es que trate de cubrirse el viento tan fuerte, ¿no? Igual hay pequeños huequitos por ahí donde va a entrar el aire para que igual pueda prender más rápido, ¿no? Así que ahí estamos viendo, todavía no está completo, así que ya seguiré buscando rocas. Bueno, yo creo que con esto es suficiente. Ya quedó prácticamente. Me hubiese gustado agarrar un poco de tierra, combinarlo con el agua, volverlo barro, ¿ya? Y ese barro lo pongo ahí, ¿no? Como una estructura. Y luego como una fogatita bien bacán. Pero el problema es de que hay un canal, he visto, que se llama lo de Chat. El pata se llama Chat, pero no me acuerdo su apellido. Ya lo pondré en la descripción para si les interesan ver. Es un pata que hace unas cosas bien locas con piedras y tierra y hace casas y esas cosas. Bueno, más o menos me han inspirado en eso. Así que ahora lo que falta es cortar la madera. Bueno, ya que no tengo hacha para cortar, se me ocurrió encontrar esta piedra súper filuda por acá o por acá, no me acuerdo, y empecé a cortar, pero se parte un poco. Pero hay partes como que hay madera que está ya por salirse. Así que lo que se me ocurrió es agarrar un destornillador, lo meto por acá y con esta roca de acá lo chanco, bla, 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 palanqueo un rato y voy sacando. Y así, bueno, no salió del todo, pero es un ejemplo, ¿no? Si voy palanqueando, sacando un poco de madera y sacando unos pedacitos, por
para ir teniendo la leña, ¿no? Listo. Quiero que antes de que anochezca, para ya plan de 5 o 6 de la tarde y empezar a prender la leña, ¿no? Y ya de ahí, a ver qué sale. Lo que me preocupa son las bases, ¿ya? Estoy viendo cómo son unas bases acá, al menos unas 2 tiritas así. ¿Por qué? A ver, no se los digo por qué. Porque el problema es de que tengo tengo una cocina y se puede quemar. Entonces necesito como que algo que se quede de base, ¿no? Para que no lo queme del todo. Así que voy a ingeniarme, las voy a ver qué puedo utilizar al respecto. Estaba pensando en esas maderas que están allá, pero con el fuego se van a ir quemando y la cocina se va a ir para abajo, así que es imposible. Estaba pensando si encuentro unos fierros, algo largos y puedo ponerlos ahí. Voy a ingeniármelas y voy a ver cómo hago y seguiré con toda la leña y ya se me ocurrirá algo al respecto, así que nos vemos. Malas noticias, mi encendedor se quedó sin gas. Puta madre. Qué joda total. Voy a tener que comprar un encendedor o pedirme prestado. No sé, pero no sé cómo voy a hacer. Necesito un encendedor. Así que voy a ir a preguntar por acá a ver si hay. Y vamos a ver qué sale. Bueno amigos, eso es todo lo que puedo sacar de leña. Igual falta un culo. Necesito igual de regresar e ir a comprar un encendedor porque no tengo cómo calentar esa vaina. Pero bueno, ahí la cosa así como que en los huecos que están al lado, ir palanqueando y tratar de romper todo lo que se pueda, ¿no? Ya ahí se tiene un poco de leña. Y bueno, ahí estamos. Justo que hay una familia que caía que va a acampar conmigo, así no estoy solo. Y bueno, seguir disfrutando, ¿no? Ya tengo casi la mitad de todos esos partidos. Lo que estoy haciendo es lanzarle rocas para que se vaya partiendo poco a poco, se vaya quebrando y con eso ya más fácil sacar de pedazos. Un señor que estaba allá me enseñó a hacer esa vaina, así que bueno, es más fácil que estar como un idiota cortando la línea poco a poco. Aún tengo que pensar en la base, así que ahí iré viendo qué hago. Así que nos vemos en un rato. Amiguitos, siempre traen kit de primeros auxilios. Ya está casi toda la leña, pero un corté. Así que vamos a ir a lavarnos. Bueno, algo simple pero infalible. Toallitas húmedas, alcohol en gel, papel higiénico para cortar la sangre. Y bueno, como tenía otra cosa, le puse gota de percha para que se corte un rato la sangre de la herida. Así que sigamos cortando la leña. Amiguitos, consejo del Haruko en moto: si si tienen basura, traigan su bolsa de basura, cuelgan su moto. Yo la cuelgo así, acá uno acá y uno acá, toda su basura y la botan al tacho. No estén ensuciando porque contamina la naturaleza y es malo para el medio ambiente, ¿no? Puta, ¿cómo lo dije tan mal? Pero bueno, a veces al punto, ¿no? Siempre es bueno, tal vez es un granito de arena, pero se aporten algo, así que hay que darle, chicos. Consejo del Haruko moto. Bueno, ya está, todas las maderas cortadas. Sinceramente me dio paja cortar todo esto, ya, así que vamos a intentar prenderlo. Pero el chiste es si prenderá, porque no tengo encendedor ni me pasaron un fósforo, así que vamos a ver. Bueno amigos, estamos instalados. Casa la fogata. Estoy muerto. Creo que me he hecho un rato. Y seguiré trayendo las cosas ya. Wow, cansa. Todo lo que me ha cansado más es esto. La estamos viendo. Bueno, quiero contarles mientras descanso una anécdota que me pasó ahorita. Bueno, he conocido a dos mexicanos tres mexicanos con 3 BMW F800 que se vienen de México, válgame la redundancia. Wow, qué chévere conocer gente nueva. Bueno, ahora sí, voy a contar lo que pasó no hace poco, ¿no? Ha llegado una familia que vienen de San Juan de Miraflores, estábamos ahí conversando, ¿no? Y le digo, sí, si quieren pueden acompañarme. Le digo, he hecho acá una pequeña fogata para que si quieren se puede poner. ¿Qué pasó? No estoy solo, ¿no? Sí, puta, el tío como que se me acercó y dijo, ya, mira, yo te ayudo a cortar, pero me das la mitad de tu leña. Pues yo me quedé en plan como, ¿qué carajos? Es como que le dije, no, pero no, o sea, siempre también dije, no, pero normal, o sea, no hay problema, yo comparto, le digo, ¿no?
no me gustó mucho su actitud, ¿no? O sea, puta, como que hoy, no me das nada, entonces jódete, ¿no? Puta, pero bueno, güey. Hay gente y personas. Pero bueno, yo acá descansando, feliz, tranquilo, relajado. Bueno, estoy muerto. Quiero seguir haciendo la fogata, o sea, quiero darle un poco más de nivel para que no le corra tanto viento, porque está corriendo un montón de viento. Casi se me da la carpa, estaba volando. Le tuve que poner unas piedritas adentro para que se quede ahí quieto en el piso. Y bueno, así una vaina. Qué aventura, en serio. Bueno, creo que eso es todo lo que tenía que contar. Ahorita creo que voy a meter mis cosas acá a la carpa, voy a descansar un rato, ver YouTube. Bueno, no tengo señal, pero he descargado unos videos. Quiero tomar algo. Quiero sacar un poco de agua del río para freír, para hervir. Aunque he traído agua de allá, del pueblo, de la plaza. Pero hay cosas que sí creo que me faltan traer. Kit de primeros auxilios, una chita, al menos una chita, un cuchillo, tenedor, y bueno, más fuego y ron para quemar, para prender mejor la fogata, porque va a ser complicado prenderla, supongo. Así que bueno, pues lo estamos viendo, guays. Hola amiguitos, prendió. Tuve que echarle un poco de gasolina y ahí prende. No me quedó otra. Pero bueno, lo importante es que ya está quemándose la leña. Así que voy a esperar que se caliente un poco más de leña para ir calentando mi comida. Bueno amigos, eso es lo que se puede. Pero no se ve muy bien, pero acá está la olla quemándose. Bueno, está la olla acá haciéndose para hacer mis tallarines. Los tallarines que tengo instantáneos, así que bacán. Bueno amiguitos, a su provecho. Puedo al menos calentar con esto todo, así que ya comeré esto. Estaré viendo unos videos de YouTube que he descargado y ya me iré a dormir para ya mañana temprano salir para Lima. Así que nos estamos viendo, bye.